Yesu. Awaphinde la mazwi. Ndiyamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi bobomi babantu bonke. Ubalawule ebomini bam. Makaqalise namhlanje kuze kufike ithuba uThixo azabuthathela kuye ubomi bam. Ndilawulwa nguThixo. Namhlanje ndithatha isigqibo sokukholwa ndisezingqondweni, ndiyayazi le nto endiyenzayo ngegama likaYesu waseNazaretha. Andinyanzelwanga mntu uba ndiyenze, sisigqibo sam emveni kokuba ndilivile ilizwi likaThixo, ndayazi inyaniso kaThixo. Ndiyamamkela uYesu, makabuse ebomini bam ngentando yam, ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndiyathembisa ndizamlandela uYesu apha sube siya khona. Ndiyazinikela ukuze ndifundiswe indlela kaThixo yonke. Ndiyathembisa ndizawufunda ndithobekile yonke imihla yobomi bam kuKristu Yesu. Amen. Vale nje amehlo wakho kanjalo.